Salut à tous, c'est Cardan. On se retrouve aujourd'hui pour ce nouvel épisode de Like a Dragon Infinite Wells, quête secondaire. Et aujourd'hui, on sera en compagnie de Kiryu. D'ailleurs, on va dormir parce que je vois qu'il a perdu quelques P. Voilà. Et on va faire un lien de vie en fait. Alors, ce qui nous reste à faire côté Kiryu, c'est très narratif globalement. Je vais vous montrer, ce sera sans doute plus simple. Et c'est aussi au niveau de la liste des choses à faire avant de mourir. Au niveau des mémoires du dragon, en fait, nous, on doit encore faire ici, ces trois-là, une ici, et c'est tout. Et en fait, c'est lié aux liens de vie qui sont ici. Vous voyez, on a fait les 5 premiers épisodes, et là, on va passer au 6. Car Daté m'a appelé, et on est parti pour ça. Donc comme je disais, très narratif, hein. On va s'imprégner de l'ambiance du jeu. Et surtout des souvenirs de Kiryu. Parce que globalement, ces liens de vie, c'est Kiryu qui rencontre des personnes de son passé. Via Daté qui organise un petit peu ça. Et là, on va aller rejoindre Daté, qui est juste là-bas. Alors si on peut éviter le combat, ça m'arrangerait. Je pense pas qu'on va pouvoir l'éviter, mais bon. Hop, une petite mallette en passant. C'est vrai que ce jeu, c'est vraiment la folie du loot. Hein. Eh, ça va? Bah, t'es pas obligé de me... Vous voyez, voyons, c'est moi. C'est Kiryu, enfin. Voilà. On aura pris ça en passant. Allez, on arrête de faire des bêtises. Moi, je voulais juste esquiver le petit combat, là. Et c'est parti.おお、来たな、桐生。いいが、これからまた場所を変えるぜ。もう準備はできてるんだよな。Oui, allez-y. Je suis là pour ça. よし、じゃあ行くか。お前、佐山とはいつぶりだ？俺が沖縄に移住して以来だな。だから15年ぶりじゃ済まないか。佐山薫。出会ったのは確か2006年。Ah, ça, le temps passe vite. もう17年前になるか。当時は府警の捜査四課。泣く子も黙る丸坊のエースだった。俺たちは登場会に関わるある事件をきっかけに出会った。そして。Oui. 次元爆弾のカウントダウンが響く中、最後の一瞬を共にしようと決めた女だ。15年か、そんなになるか。そこまでじゃねえが、俺も会うのは久方ぶりだ。仕事でこっち来たからお話でも聞かせてくれませんかってお誘いでな。これでも俺結構尊敬されてんだぜ。急になんだよ。自慢する相手がいなくてよ。15年以上ぶりとはいえ狭山だからな。遠目からでもお前に気づかないとも限らねえ。注意しろよ。どうだかな。すっかり忘れちまってるんじゃねえのか。バカ。ほれ、これ使え。操作の時に使う無線イヤフォンとマイクだ。特別に貸してやる。これで会話が拾えるし、そっちから何か言ってくれれば俺に聞こえる。さあ、行こうぜ。J'ai cru que c'était des lentilles en fait, pour changer la couleur des yeux et tout, mais non, c'est juste une oreillette. Alors, voyons bien voir ça. Ah oui, t'es pas si loin que ça non plus. Ah, Effectivement, elle a pas beaucoup changé. 変わってねえな。相変わらず忙しそうだな。こっちにはいつまでいるんだ？あさってにはもう。民生さんは元気にしてるのか？
ええ。ママったらまだ毎晩お店に立ってて、私より元気かも。いいじゃねえか。今のうちに親孝行しとけ。ですね。それにしてもずいぶんご無沙汰してました。6、7年ぶりですよね。カズマの訃報を連絡いただいたのが多分最後。ああ、あん時は驚かせちまって悪かったな。いいえ、遅かれ早かれ耳に入ったでしょうから。あの人警察じゃ超のつく有名人だし。まあ大事件には必ずと言っていいほど名前が出てくるからな。そっちにもいるか、桐生一馬黒幕論者。いますいます。桐生一馬はまだ生きていて、今も影から社会をコントロールしているなんて人までいますよ。そんなことを警察官が言ってるんですよ。バカみたい。まあそれだけ存在感が強烈だった。直接関わってないやつほどあいつを伝説化しちまうのも無理はねえ。ですね。でもあの人が死んだっていうのは私もまだ実感ないんです。あんなタフな人逆にどうやったら死ぬのって、そんな場面ばっかり見てきたから。そうだな、あいつのしぶとさは全く筋金入りだ。本当に。まだまだ仕事一筋か。ええ。少年課に移動したんだってな。聞いた時は驚いた。ですよね。どんなキャリアパスなのって。志願してのことなんだよな。何か理由があるのか。はい、実は大解散がきっかけなんです。大解散が？はい、大解散の後、堂島大吾たちが関西で警備会社を立ち上げましたよね。元坊たちの受け皿を作るために。ああ。カズマが生きてたら多分彼らに手を貸してたんじゃないかなって思ったんです。あの人は古いヤクザの象徴みたいなものだから、ヤクザの後始末にきっと強い責任感を感じていたんじゃないかって。彼らが後始末をするなら私が警察官としてやれることは予防なんじゃないか、ふとそう思ったんです。若い奴らがヤクザや半グレに落ちないようにする予防だな。それで少年課か。はい、思っていた以上に大変ですけどやりがいありますよ。それがお前なりの桐生とのつながり方なんだな。かっこつけて言うとそういうことですね。だから今は警察官としての新しい夢を追いかけてる最中なんです。だからそっちに全力で行きたいっていう気持ちなんですけど、どこかでまだあの人を待ってるのかも。On voit qu'elle s'est pas mariée, c'est pour ça qu'il zoome beaucoup sur sa main. だと思います？あのな、佐山、実はいいんだ、伊達さん。いいんだ。どうしたんですか？いや、まったくだ。C'est pas discret son oreillette par contre à lui. Hein. あいつにゃもったいねえ。ありがとな、伊達さん。俺は思ったよりも過方者だったらしい。まったくだ、この色男が。佐山には本当に伝えなくてよかったのか？ああ、何にせよあいつが警察官としての夢を追う以上、Bon, c'est 俺は triste. いない方がいい。
東上界4代目の辛いところか。けどよ桐生、ん？何度でも言うぜ。お前はもっと自分勝手に生きていい。惚れた女ならがむしゃらにしがみついていいんだ。見てるこっちがやきもきしやがる。離婚経験者の言うことは説得力が違うな。お前そういうことを言うか？悪い、冗談だ。ありがとうな、伊達さん。容赦ねえな。でもいい傾向だ。そうそう。そうやって好き勝手やってけ。お前にはそれを受け止めてくれる奴らが大勢いるんだ。それを忘れんなよ。ああ。Ok. Alors celui-ci était un petit peu plus court que les autres, j'ai l'impression. Pourtant elle est importante, hein, mais ok. Bon, ça nous montre un petit peu notre style bagarreur. Et on a Kaoru qui rejoint les acolytes. Ah, les acolytes, ouais, eh bien on peut l'appeler du coup. Et bien sûr, elle devient une visiteuse de l'île d'Ondoko. Forcément. Waouh, niveau 90. Alors du coup, par contre, là, on est censé attendre que Kiryu reçoive un nouvel appel de Date pour faire le lien suivant. Je vais essayer de switcher au revolve de personnage pour voir si ça fonctionne. Parce que pour le coup, on va pas attendre en tournant en rond, vu que tout ce qui manque à Kiryu au niveau de ses souvenirs de vie, ça s'obtient via les liens de vie. Ah, bah ça va. Ça n'a pas été long. もしもし。伊達だ、桐生。手が空いたらまたハーバーライト。ああ、わかっ Allez, on y va tout de suite. On enchaîne, hein, on enchaîne, on est là pour ça. Waouh, il nous a fait un petit saut là. Non. Non, non. Peut-être à la fin de l'épisode, mais pour le moment, non. On essaie surtout d'avancer ces liens de vie. Bon allez, un petit combat. Les voyous des rues. Voilà, un de moins. Parfait. Le petit coup de main qui aide bien. Faire un petit rebond. Ah non. Hop là, il nous en reste plus qu'un. Le pauvre poivreau là, il va prendre cher. Voilà. Et c'est parti pour le lien de vie suivant. Oh, 来たな、桐生。 Ça tombe bien, je suis là. 少しかかるが時間は大丈夫。 Ouais, je suis libre. た。ああ、大丈報告ってな、他でもね、秋山のことなんだ。 Hmm. 夫。秋山。 Shun Akiyama ou le salut de Kamurocho. Date m'a dit qu'il avait disparu de la circulation depuis quelque 何 temps. かあいつの近況が分かったのか。ああ、どうやらいつの間にか日本を出てたらしい。ちょうど東上会と近江連合が大解散した頃だ。だから4年くらい前になるか。秋山のやつ、それっきり。ああ、俺も使えるつては全部使って探してみたが、未だに音信不通だ。で、こいつは噂レベルの情報だが、秋山はシンガポールで何度か目撃されてる。あの国は方々から投資が活発だし、あいつみたいな男には居心地がいいんだろそんな長いことを留守にしてるんじゃ、もうカムロ町に戻る気はなさそうか。う。あいつはずっとお前が生きてるはずだって、俺と会うたびに疑ってきてたよ。
俺が一枚噛んでいることも察していた。何度もとぼけているうちにいい加減愛想を尽かしてったかな。先に秋山と距離を置いたのは俺らの方さ。大道寺との約束ってのはそういうことだ。そうだな。分かってる。俺があいつに文句を言えるわけもね。達者らしいって分かっただけで御の字だよ。もともとあいつに会うのは危険だと思ってたんだ。ヘラヘラしてるようで鼻が利きすぎるからな。いつもみたいにニアミス狙ってお前を引き合わせたらきっとすぐに見抜かれてた。そうなるといよいよ大道寺も黙ってねえだろう。なるほどな。そろそろ潮時ってわけだ。もう十分やってくれたよ、伊達さんは。太一や和樹、優也たち、まさかの狭山とも会うことができた。待った。そういうつもりで呼び出したんじゃねえ。逆だ。ここまで来たんだからもう一歩踏み込まねえか。ん？どういう意味だ？ぶっちゃけた話、大道寺はもうお前が誰に会おうが問題ないと思ってる。俺はそう見てるがどうだ。実際一派からクレームは来てねえんだよな。まあな。それって一派が俺らの動きに気づいてねえか、もしくは気づいた上で目をつぶってくれているかだ。だったらよ、最後にお前が一番会いたい相手に思い切って会っちまおう。もちろんそれははるかだよな。はるか。自分が死人になって世間との関係を断ち切る。お前から大道寺に言い出した約束だ。それを自分から破るってのはまあなんていうか褒められたもんじゃねえ。でもよ。待った、伊達さん。ん？なんだよ。この店、いつからこんなに静かだった？外からも全然人の声が聞こえてこねえ。Sors par la fenêtre peut-être. Oula. もしかして大道寺一派か？いや、見たことねえ連中だ。だが少なくとも一緒に仲良く飲もうってことじゃないらしい。Ah, on va devoir se battre à mon avis. どうした？こっちはいつでも構わねえぞ。来い！ Ah. On se bat mais on est en équipe complète. Et il y a Date qui est derrière et qui va pas se battre. Ok, bon si vous voulez. Oh, il a bien résisté pour un niveau 40 dit donc. Oh tiens, c'est vrai. Alors bon, par contre... Ah mince. Bon, désolé, fausse manip de ma part. C'est pas grave. Hein. On va peut-être tester l'acolyte qu'on a récupéré. Ah, du coup, je l'avais mis en auto sans faire exprès. Ceci expliquant cela.
Ça fait tellement longtemps que j'ai pas joué que j'ai du mal avec le système de combat là. C'est un peu ridicule, mais c'est pas grave. Nous, ce qu'on voulait faire, c'était hop, acolyte. Donc c'est. Alors voyons voir qui. 10 millions quand même, hein. 10 millions, hein. Oh, c'est cher. Oh, ça fait mal au cœur. Bon, allez, on le fait quand même, mais c'est pour vous. Bien sûr qu'on laisse la cinématique. À ce prix-là. Delivery. Delivery. 頼むぜ。公務執行妨害でしょっていたる。 Kaoru Sayama. Bon, c'est un truc à utiliser sur un boss, hein, vraiment. Oh là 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 là, elle s'énerve. Il y a la manette qui vibre, elle en peut plus. 覚悟しや。 C'était un seul ennemi par contre? Non, ça va, c'était tout. Bon, ça fera un peu d'XP. Heureusement, on a récupéré 2 millions. Ça va, on a déjà récupéré une partie des 10 millions. 素直に喜んでおくか。何者なんだこいつら。ただのチンピラじゃなさそうだったぜ。全員プロの動きだ。まだ終わってなかったか。 Ah, bah quand on parle du loup. お前。 そこに倒れている連中は半品リューマンの中でも白面と呼ばれてます。金さえ払えば誰にでも雇われるし、ありとあらゆる暴力を請け負ってくれる。なんでお前がここにいるんだ、秋山。この人数の白面に襲われて無事に切り抜けるなんてそうそうできることじゃありません。そしてさっきの戦いぶりを見れば間違いない。もうおとぼけはなしに願いますよ。 Voilà, un de plus qui sait qui est Kiryu. Que Kiryu est en vie. 久々だってのに冷たいもんだ。口も聞いてくれないんですか。お前がこいつらに俺たちを襲わせたのか。ねえ、今まで伊達さんには何度聞いても桐生さんは死んだの一点張りでしたからね。こうやって現場を抑えないとまたとぼけられちゃうでしょ。だからってお前。 じゃあ聞けば素直に桐生さんのことを教えてくれてました？あ、いやそれはほらね、またこれだ。ほら、秋山、お前何を。人をバカにしすぎでしょうが。あんたら二人して。あんたが簡単に死ぬ玉じゃないってな、俺にしてみれば分かりきったことです。 案の定、大阪で東上会と近江連合が解散した時は死んだはずの桐生一馬が出てきたって聞きました。きっともう何かしらほとぼりが冷めたんだと思いましたよ。ところがまたそれっきり音沙汰なしです。桐生一馬の復活は都市伝説じみた噂でしかなくなった。俺にも何一つ連絡なし。極道じゃないから部外者ってわけですかね。だったら どうして今日はここに。どうやってこの場所が分かったんだ。カムロ町にいる友人に頼んでずっと伊達さんに変わった様子がないか見てもらっていました。伊達さんならきっといつか桐生さんと接触すると信じてね。そして先日伊達さんが頻繁に偉人町の特定の店に出入りしてると聞かされました。あとは日本に帰国して最善を尽くした結果、ようやく今 俺はこの場所に立っている。次はそろそろそちらが説明をする番じゃありません。なんで俺が死人にならなきゃいけなかったのか。そのことについてか。納得のいく説明をお願いします。
この後に及んで白を切るのはなしですよ。なあ、もういいだろ桐生。俺はまた秋山に殴られるのはごめんだぞ。Oh. まだ謝りませんよ、俺は。もう一発行きたかったのをなんとか抑えてんです。よせよ、冗談じゃねえ。C'est un peu brut comme méthode quand même. 分かったよ。全部話す。どうやら俺たちの負けだ、秋山。なるほど。そうでしたか。じゃあ桐生さんは遥ちゃんや春人君を守るために大道寺一派と密約を。ああ。俺は自分を死んだことにして一切の口をつぐむと誠意を見せなきゃならなかった。伊達さんはその約束の場に居合わせてな、証人になってもらったんだ。ずっとお前に事情を話せなかったのは俺のせいだ。責めるなら俺を責めてくれ。責められるわけないでしょう。今度は病気でもう長くないって言うんだから。悪いな。この話をするとみんな文句も言わずにいたわってくれるんだ。やれやれ。やっぱり分かっててやってるんですね。お前こそずっとどうしてたんだよ、秋山。俺に挨拶もなく長いことカムロ町をあげてたろ。ご存知かどうか、俺は女の子に惚れっぽくて、その子を追っかけて気がついたら遠い異国の地です。おかげさまでのんきに羽を伸ばしてましたよ。皆さんがご苦労してるとこ申し訳なかったですね。へえ。けど俺が調べさせたところによると、お前が出国したのは東上会の解散直後だ。あの頃町の浄化を謳った都知事の参詣作戦もあって、組織の後ろ盾がない人間は居場所をなくしてった。となるとお前も警察とかに目つけられて大変だった口じゃねえのか。そう思ってたんなら少しは助けてくれてもよかったんじゃありません？俺の扱う金はグレーゾーンの部分も多いもんでしたね。それを守るために世界中に分散させる必要もあった。で行き着いた先がシンガポールか。さて、シンガポール？誰がそんなこと言ってるんです？え？違うのか？違いますね。だからって本当のことも教えませんけど。なるほど。こっちが秘密を持ったせいで秋山も心を開いてくれなくなった。C'est logique. そんなケチなことは言わねえよな。ケチで結構。俺は金貸しなんですよ。さっきなんか金で雇った半品リューマンを差し向けてきた。そういや損費にクレーム入れとかなきゃな。仕事はちゃんと襲う相手を確かめてから受けろってな。まあとにかくあんたたちにも秘密の事情があって致し方なかったのは分かりましたよ。けどそれでも俺らの中でしょ。一緒に何度も極道を敵に回して危険をくぐり抜けてきた。挙句のけ者にされてムカついてないかと言われれば答えはノーですね。もう俺らのことは責めないんじゃなかったのか。だってこっちから頼んだわけでもないのに勝手に重い十字架をずっと背負ってたなんて水臭いにも程がある。Ah bah c'est Kiryu, hein. Il a pas tellement わか changé, り on ま va し dire. たよ。もう責めませんよ。その代わりまた近くで見届けさせてもらいます。うん。発端は大道寺の任務だったとはいえ、桐生さんまたでかい山を踏んでるんでしょ。そんな話を聞いて知らん顔はできません。気持ちはありがたいが、そうなるといよいよ大道寺との約束は形だけになっちまう。そもそもその約束ってもう一生日の目を見ずに過ごさなきゃいけないんですよね。他にやりようがなかったんですか？あったかもな。だがあの時は状況が切羽詰まっていた。
俺は死人になって生きたことないんでわかりませんけど、その孤独や寂しさは察するにあまりあります。はるかちゃんやハルト君とも二度と会えないんですよね。そのつもりだ。 Ah non, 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 on me l'a promis là, Ruka. Il en a parlé avant, il me l'a promis. もしお前が直接はるかたちに会っても大道ジッパー見逃してくれるかもしれねえ。一目でもいいんだ。約束を守るのは確かに立派だが、いいのか？お前に残された時間はもう分かってる。だからこそだ。あ？今の俺とはるかたちがあってどうなる？どの道そう遠くねえ日に俺は死ぬ。あいつらにしてみりゃ二度死なれるようなもんだ。Ouais, ça je le comprends. Après, bon. どっちにとってもいいことはね。それはどうなんですかね。俺は今日会えてよかったと感じてますよ。ずっと胸に使えてたもんが溶けて消えました。少なくとも会わなきゃよかったなんてことは断じてありません。あんたさ、桐生さん、俺の人生を変えるきっかけをくれた人なんです。どん底まで落ちた俺にチャンスを与えてくれた。もちろんあんたは意図してたわけじゃない。そして何の記録もなくしてた俺は同じ町でどんな敵を前にしても戦う一人の男の存在を知った。だからそうですよ、桐生さん、あんたは俺にチャンスだけじゃなく生きるための勇気もくれたんです。そんなあんただから俺はこうやってわざわざ見つけ出した特別な存在なんですよ、俺にとっては。そしてきっとはるかちゃんにとってもね。Ah bah, Ruka, c'est sûr. もうよしてくれ、秋山。Il a tout fait pour elle. 俺はそんな大層なもんじゃねえ。そうなんですか。もしかしたん？らはるかたちに会えば死ぬ Ça, の je が peux 怖い。 comprendre aussi. そう思ってるだけの臆病者かもしんないぞ。桐生、お前。あの堂島の竜にも怖いものがあるんだとしたらそれはそれで勇気づけられます。たくああ言えばこういう器用な野郎だぜ。お褒めいただき光栄です。心の準備をしておくんだな、桐生。この次はゲストとしてハルカを連れてくる。もしかしたらハルトも一緒にな。本気なのか。でなきゃこんなこと口にできるか。見直しましたよ、伊達さん。俺にできることがあれば言ってください。そうかい。じゃとにかくこれで仲直りの乾杯でいこう。いいですね、そうこなくっちゃ。まあとりあえずな。Et voilà, un de plus, il nous en manque plus qu'un. Et un au niveau de la zone Kamurocho. On passe niveau 9 en technique. Et il devient acolyte aussi. Alors, je sais pas combien il va coûter lui, mais... Alors, bah écoutez, nous on est à 35 minutes, donc ça fait un peu court pour la suite, surtout qu'il faut le déclencher. Malgré tout, j'ai quand même envie de voir. Bah parce que si c'est Haruka, voilà quoi, il n'y a pas de débat. Alors je voulais vérifier un truc. Là on est ok. Et là, ouais, c'est bien le dernier hein, après. Ah non, c'est le 7. Ah si, il n'y en a qu'un. Peut-être qu'il y a un épisode encore en plus après, on ne sait pas en fait. Mais c'est sûr qu'il finit avec Haruka. Hein. Juste vérifier un truc du coup. Ah, parce qu'il me semble qu'il en manque encore un sur la map. Mais j'avoue que je ne le vois pas. C'est un petit livre.
On devrait le voir si était disponible. On l'a pas trouvé la dernière fois. Hein. Alors peut-être que ça se fait à la fin si on les fait tous, mais bon. Ça me paraîtrait un peu étrange. Bah écoutez, je ne sais pas. Je suis en train de vérifier à côté si jamais je trouve pas l'information. La 6, c'est censé... Ah, je suis peut-être pas au bon endroit du tout en vrai. Tout simplement. C'est logique. Parce que c'est à Kamurocho. Je suis vraiment bête des fois, moi. Taxi. Il y en a un ici. Je suis pas au bon endroit. Hop. Apparemment, de ce que j'ai vu, on pouvait pas le faire avant. Fallait attendre que ça avance les liens de vie aussi. Donc, on n'aurait pas pu le faire avant. Je sais pas quand il s'est débloqué. C'est juste ici. Parfait. Ah bah voilà. Nickel. Pardon. On va faire le combat. Hein. Ah, 3 clones. Oh, ils sont niveau 50. Attention. Niveau 50, mais bon, ils vont se faire exploser visiblement. Allez hop. Termine-le. Et ben voilà. Si on termine ce point, il ne nous restera plus que le dernier lien de vie. Sauf s'il y a des choses qui pop encore après. Un instant. Ouais. J'y vais juste après. Mais d'abord, je débloque ce point ici. Sûrement en haut. Paraît logique. Vu qu'on est au bar. Voilà. Le Sky Finance. Un mystérieux bailleur qui prête de grosses sommes d'argent non garanties et sans intérêt. On dirait une légende urbaine. Mais j'ai confiance en Akiyama. Si l'argent peut sauver des gens, il fera ce qu'il faut pour les aider. Akiyama est un grand homme. Qui aurait cru que je serais le catalyseur de son retour? Ou alors c'est une simple coïncidence. Ça ne fait pas une grande différence. Akiyama n'est peut-être pas le seul. Qui sait combien de personnes j'ai aidé sans le vouloir? Je n'ai peut-être pas raté ma vie après tout. Et voilà, on a complété les Kamurocho. Et du coup, je vois qu'on est quand même déjà à 38 minutes, donc ça va être... Ah, ça va pas passer dans le cadran du temps habituel, mais on va juste faire un épisode plus long, c'est tout. Et attention, hein, peut-être que ça durera très longtemps, j'en sais rien, mais bon, tant pis. Nous, on veut voir Haruka. Et avant ça, on va devoir dégommer ces délinquants gominés. Dégommer les gominés. Oh, elle lui a mis un coup de pied à 1200, quoi. Voilà. Je sais pas si ça va t'aider, hein. Ça tape un peu quand même, hein. Mine de rien. Allez, un coup de pancarte. Ça c'est réglé. Et Kiryu le termine. Avec un petit peu de circulation. Ça fait toujours plaisir. Alors...
Taxi fou, on a augmenté la technique. Ah, on va être loin du bar par contre. Bon, ça va, c'est pas si loin que ça. Oh, j'ai plus d'énergie. Il n'y en a pas dans le coin par hasard? Il y en a une ici. On va la recharger. Hein. Sinon, je vais oublier. Au prochain épisode, je vais me redire: ah mince, j'ai plus d'énergie. Faut que j'aille à la... Faut que je trouve une station de recharge. Attention, moi, lance pas le combat par contre. Hein. Je veux que tu gagnes du temps, pas que t'en perds. On dirait un vieux papy sur son truc, lui. Même s'il y a des roues en feu. Non, non, non. Ah, oh, zut. Ah, je pensais qu'il aurait terminé. Allez, rate. Ah, il prépare juste. Ah, toi tu termines lui. Et Kiryu, tu vas t'attaquer au dernier. Et voilà. Une affaire rondement menée. Fonce pas dans ceux-là, hein. Ah. J'ai dit fonce pas dedans. Ah. On dirait qu'il arrive vraiment au bout de sa vie, le truc. On va le faire à pied, hein. Là, il n'y a plus d'énergie, mon petit véhicule. Ce petit objet là, un petit détour vers la borne. Ah, ce jeu, il y a vraiment des trucs à ramasser partout. Vous savez, comme je me force ne pas tous les ramasser, mais sinon on n'avance vraiment pas. Hop, on charge complètement. Voilà. Et j'ai même l'utilisé pour repartir au bar, qui est juste à côté. Ça, on montre bien à quel point on peut être feignant. Ah mince, il y a des ennemis. On va les laisser passer tranquillement. La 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 la, je ne cherche pas la bagarre, je veux juste voir Haruka. J'espère qu'elle va bien. Oh. Le bar est fermé. Oh, c'est curieux ça. Ah oui, il a dit tu vas devoir faire de la route, je comprends mieux. Et du coup, ils ont détecté que j'étais au bar. Du coup, ils m'ont remis la petite scène. Oh, Selena. Ok. On y était, c'est dommage. On y était vraiment là. Je suis pas sûr qu'il va vraiment la rencontrer par contre. Ok. Eh bien écoutez, c'est parti pour, je pense, une assez longue séquence. On y était il y a 30 secondes. Oh.
満足そうな顔しないでよ。死なないでおじさん。諦めるな。おじさん。Ce serait tellement cool qu'on se la récupère en personnage jouable dans le prochain. Oh, ça serait trop bien. Mais bon. C'est peu probable. Elle a son enfant maintenant. これが最後のチャンスだ。行かずに後悔するより行って後悔しろ。いいな。必ず行くんだぞ。J'ai un peu peur, je sais pas pourquoi, j'ai un peu peur. もしおじさんに会えたらどうするですか？ Il va pas y aller. なんでそんなことを聞くんです？秋山さん、どういうことなんですか？今日は伊達さんと集まるだけじゃ。例えばの話だよ。俺はずっと言ってたよね。あの桐生さんが死んだなんて全然信じられないって。だからもし桐生さんが生きていたらきっと今日みたいな日にフラッと現れるのかも。はるかちゃんとハルト君がカムロ町に来ているこんなタイミングだね。もしかして来るんですか？おじさんがここに？そうだよ。って言ったらどうする？また元の質問に戻っちゃうけど。もしもおじさんがここに来るなら、生きてまた会えるなら嬉しい。でも嬉しいけど、私はきっと自分たちの弱さを思い知らされる気がする。え？私や朝顔にいた子供たちはおじさんが死んだと言われてからもう何年も経ちます。おじさんがもし万が一生きているにしろ、天国にいるにしろ、おじさんに見られて恥ずかしくないように支え合ってきました。中にはもう自分の力でお金を稼いで立派にやってる子もいます。みんないつもおじさんの強さに憧れて、くじけそうな時にも歯を食いしばってきました。だからおじさんに会いたいって気持ちを私は簡単に口にすることができません。Il va repartir, c'est sûr qu'il va repartir. この先もずっと。そんなはるかちゃん。Aïe aïe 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 aïe. En plus il nous torture parce qu'on l'a pas vu non plus. はるか。さすがユミの娘だ。 Oh. Oh, on se fait torturer par le jeu. Oh, qu'est-ce qui se passe encore là? お前ら大道寺一派か。ずっと監視の目は光らせていましたよ。花輪は死んでも我々は健在です。あなたの余命がわずかであることから我々もつい手綱を緩めすぎてしまった。何をしても見逃してもらえると勘違いさせてしまったように思いますよ。何が言いて？あなたのお友達伊達刑事のことでお話が。約束を破ればペナルティがつく。ただそれだけの簡単な話を彼が理解してくれないんです。まったく困りました。ですからあなたからちゃんと諭していただけませんか？そうすれば今回のことは全て水に流しますよ。お前ら伊達さんに何をした？彼のところへご案内しましょう。C'est pas une bonne idée de chercher Kiryu, vous savez. C'est pas une très bonne idée.
bah bravo. 伊達さんおい大丈夫か伊達さん桐生一馬の名を葬る代わりに大道寺一派はあなたやあなたの近辺の脅威にならない。伊達刑事もその約束を交わす場に立ち会った人間です。ペナルティを受けるのは覚悟の上だったでしょう。桐生、お前なんだ伊達さん。いや、どうだった？はるかに会えたのか？よかったですね、伊達さん。桐生さんがもし沢村遥と会っていたならこの程度では済まなかった。今頃あなた東京湾で魚の餌になっていましたよ。 Pas légèrement dans la surréaction là? 会わなかったのか？なんで？あいつはもう自分の足で立っていた。俺の出る幕じゃねえ。それが分かっただけで十分だ。あんたのおかげだよ。だってさ、ありがとな。いくら感謝しても足りねえ。桐生、敵は Ouais, 取らせてもらう。 hors de question que ça reste impuni ça. 頭を冷やしていただきましょうか。先に約束を破ったのはあなた方です。我々にそんな目を向けるのはお門違いですね。伊達さんは言っていましたよ。あなたの命は残りわずかだから最後くらい好きにさせてやってくれと。最愛の人と一言別れの挨拶をするだけだと。笑わせてくれますよね。あなたはもう桐生一馬ではない。これまでの人生は抹消された。約束は約束です。さあ、あなたの口で改めて言ってください。桐生一馬はもう死んだとね。それが我々と交わした約束のはずだ。あんたは随分組織の意向に忠実らしいな。同情する。どういう意味だ？俺はハワイからずっと大道寺の任務で動いていて、そいつはまだ完了していない。だから当然あんたに俺を殺す許可は出ていないだろ。俺を止めるには殺す覚悟がいるのにな。おい、今のが俺を殺せる最後のチャンスだった。組織のことを考えて一瞬判断が遅れたせいだ。お前らこれから俺のダチ以上に痛い目を見る。だから同情すると言ったんだ。あんたは取り返しのつかないことをしてるぞ。とんでもない間違いをしでかした。終わりだ、桐生。 Alors, voyons voir comment se passe ce combat. Ah, bah tiens, mes amis ont popé. Ça casse un peu le scénario quand même, hein, ça. On aura beau dire. Ok. Attendre qu'il se relève quand même, hein. Ah, dommage. Bon, par contre, toi, tu vas plutôt attaquer un grand garçon.
Le petit lance-roquette qui traînait au sol. 調子がいいぞ。私の出番ね。 Tiens, tu peux pas prendre le lance-roquette, toi? Il est trop loin. Ouais, il est trop loin. Dommage. On va faire une combo si on peut. Allez hop. Toi tu dégages. 3 millions. C'est bien ça. Même si ça a un peu cassé l'histoire quand même. 10秒人のお前より先に死んでねえさ。すまねえ。あんたをこんな目に遭わせたのは全部俺のせいだ。こうなることも予想はできたはずなのに。あんたに甘えちまってはるかにも会おうとした。相手が誰だろうと自分から言い出した約束を破った。そのツケをあんたが払わされたんだ。何度も言ってる。俺が好きでやったことだ。来るな。俺を殺しても組織には隠しきれんぞ。安心しろ。殺しなんてしねえよ。今回の件は全て俺に非がある。お前らのミスは俺じゃない奴に資料を吹かせたことだ。それさえなきゃ俺は何をされても文句なかった。そんなたわごとで自分を正当化できるとでも。いや、だがあいにく誤って責任を取ろうにも俺にはもう何もね。できることはせいぜい約束をし直すことだけだ。 Mais non, Kiryu. Oh. 俺はもう二度とはるかや他の友人たちに会おうとすることも連絡を取ることもない。清流会やパレカナの件が片付いたら春日たちの前からも姿を消 Alors す。 ça, j'y crois pas du tout. そう誓うよ。ああ、伊達さんと会うことももうない。桐生。今度あんたが大道寺を軽んじれば真っ先に伊達刑事が死ぬことになる。そう肝に銘じておけ。我々はそれを伝えに来た。まったくそんな役回りだったよ。ああご苦労なこった。手当てできるところまで送らせてもらおうよ。だがあんたともこれで最後になる。Oh, c'est très insatisfaisant du coup. Mais bon, bah, c'est l'histoire que... C'est le sens que l'histoire a voulu prendre. タグ、この年になってまだこんな目に遭うなんてな。ああ、もう無理はすんなよ、伊達さん。せめてお前がはるかと別れを済ませてたんなら痛い目見た甲斐もあったんだがな。本当にいいんだ。実際俺の気分は晴れ晴れとしているよ。 Mais non, on l'a même pas vu de face. On a 子 juste 供 vu を de dos. 育てるのは独り立ちさせるためだ。
遥かや朝顔の子供たちはもう十分強い。俺から教えられることはこれ以上何もねえし、そいつを見透かされる前に消えるのがいいんだ。潮時だったんだよ。俺が広島で死んだとされたあの時がな。そういやな。ん？さっきセレナにいる遥と秋山には連絡したんだ。俺は交通事故にあったから遅れるってな。交通事故か。確かにその面じゃ他に説明がつかねえ。驚いてたよ。特に秋山はお前が来ねえと察して後で俺にいろいろ聞いてくるだろう。俺が詫びてたってそう伝えといてくれ。そいつはお前の口から聞きたがるはずだ。絶対またすねるぜあいつ。ああ、目に浮かぶな。Oh, c'est super frustrant comme fin de chaîne de quête. もう行くよ。そうか。気分が晴れ晴れしてるって言ったよな。もうこの世には何の未練もなくなったってか。だったら俺はそんなつもりじゃなかった。どんな病気だろうがお前は受け入れすぎてるよ。悟ったような顔して死ぬことを怖がってね。けどな、最初から勝てねえと決めてかかるのは俺の知ってるお前じゃない。勝ち目のない戦いでも前に進み続けるのが堂島の流じゃねえか。病気と戦って勝つ確率は何%だ。ゼロよりはほんの少しでも高いはずだぜ。そうだな。確かにそうだ。この何日かで昔のお前を知る連中と何人もあった。みんなお前の戦う背中を目に焼き付けてたろう。人生の辛い時もそいつを思い出すことで自分を奮い立たせてたんだよ。彼らはこの先もきっと上りのきつい坂道を前に足を動かすことをためらう場面が来る。そんな時にもし桐生一馬が死という壁にさえ立ち向かったと聞いたらきっと勇気をもらえるはずだ。お前にはそうやって周りを励ます力がある。いや、戦いを続けるのは今までずっと強さを示してきた者の義務じゃねえのか。俺はそこまで言われるほど強くねえよ。だってさ、あんた俺を買いかぶりすぎだ。そんな弱々しい声出したって無駄だ。俺はお前を一番長いこと間近で見てきた。お前が波の男だと思ってたらこんな無茶言わずにそっとメイドに見送ってやるとこだったよ。だけどな、お前のことをそうやすやすとは諦められねえ。なんせ俺にとっちゃお前は人生で一番の親友だ。ありがとな。あんたが今くれた言葉、今日まで俺にしてくれたこと全部心から感謝する。確かに俺はもっとあがいていいのかもな。もう少し
生き続けていいのかもしんねえ。だが自分の名前すら名乗れねえ妖精だ。そんなもんのために戦う価値があるのか。Je vois pas trop en quoi ce serait quelqu'un 生きて d'autre. さえいれば絶対に希望はある。何が起きるかわからねえ世の中だ。 Ah, peut-être quelqu'un d'autre dans le お sens 前 c'est が plus 諦めない Kiryu. 限り桐生一馬は戻ってこられるよ。要は意志の問題だ。いつかあんたのその思いに応えられたらいいな。本当にそう思ってる。今はそれで十分だ。まだお前にはやるべきことがあるんだろう。うん。春日一番に力を貸している。ってあいつも手のかかる男だからな。ああ。あばよ。達者でな。伊達さん。ああ、あばよ、桐生一馬。俺の親友。On verra s'il tient vraiment cette promesse, quoi, mais bon. Ah, je suis un petit peu déçu quand même, après je comprends. Et voilà, qui nous a fait compléter tous les events des souvenirs de Kiryu. Évidemment, on n'a pas suffisamment de points pour passer niveau 10, mais c'est pas grave ça. Et on a daté dans les acolytes. Et Kiryu qui peut se faire inviter en version 2016, en version plus jeune. Un petit peu plus jeune. Hein. Dans Doko Island. Bah c'était... Sacré Z, non, un peu déçu par Haruka quand même. Hein. Je peux pas masquer. Disposer à présent de plus de costumes dans la salle à l'Oapi. Ok, on a récupéré des costumes. Bien écoutez, voilà. Je pense qu'on a terminé cette partie Kiryu. Alors il reste encore... Bon, les liens de vie, c'est fini. Les mémoires, c'est fini. Et les histoires en suspens, c'est pas vraiment des histoires en suspens. Hein. C'est toutes les petites quêtes en mode complétionniste classique de Yakuza. Des trucs qui sont quasiment infinissables, hein, mais bon. Ah, tous les mini-jeux, faut faire tous les mini-jeux, enfin voilà. Il y a énormément de choses. Ça, moi, je vais pas les faire en vidéo, c'est certain. Ça a pas d'intérêt. Mais je sais pas si je les ferai moi-même. Alors, on n'est pas encore au max, hein. Il reste encore des choses à améliorer. Cependant, nous, bah écoutez, au prochain épisode qui sera dans 3 semaines, logiquement. On va rebasculer sur Kasuga, parce que là, il reste encore des choses à faire. Il reste encore des quêtes, en fait. D'ailleurs, je pense qu'on peut les voir ici. Regardons. Histoire principale, c'est fait. Intrigue secondaire, voilà. Bon, on a fait tout ça, mais il nous en manque quelques-unes. Déjà, il nous manque la 35. On l'a pas encore terminé, la 35. Et ensuite, il y a ces fameuses 47 à 52. Je sais pas ce que c'est. Je me demande si c'est pas lié au donjon. Mais je chercherai. Et bien, moi, je vais vous laisser là pour cet épisode spécial Kiryu. Le dernier épisode spécial Kiryu. Et je vous dis à la prochaine. Bye!